Pryd oedd y gôl gyntaf wedi mynd mewn? Ar faes, o'n i ar fainc off mewn yn twll. Ond o'n i yn gyfarwydd yn ôl o fod yn 1-0 down ond heddi o'n peth gweithio na. O'n i ddim yn teimlo'n crazy fel. Yn cydbwysedd rhwng yr amddiffyn a'r ymosod, yn enwedig os mae cwpl o chwaraewyr da yn dod mas o Cardiff Met. Jess Baker gyda'r bêl. O, mae fe dros y crossbar. Shauna Chambers, 11 Fiona Evans, 12 Maldon Gwyn, Nia Jones a'r bêl, o, a gôl anhygoel! At Aberystwyth, Johnny Evans yn rhoi y pêl ar y smotyn. Cyfro tri step yn ôl ac un i'w ochr. Mae'n aros i chwiban. Chwiban mynd, a gôl Johnny Evans i Aberystwyth! 1-0 yn erbyn Llansawel. Am arbediad gwych gyda Dave Jones. Ond Dave Jones mae'n gôl i Aberystwyth. Edrych yn cryf iawn. Wedi mynd i sgorio. O! Falle oedd rhy gormod o pressure ar fydd deg, ond mae hwnna'n lwcus i Aberystwyth. Ie, mae wedi bod yn grêt i fi fel fel gorsaf radio, grêt i'r pobl ifanc hefyd i allu jyst trio rhywbeth fel sylwebu, 'di o ddim yn rhywbeth ti'n cael lot o gyfleoedd i wneud, so na, ffantastig iddyn nhw yn y dyfodol a ffantastig i ni hefyd gallu darlledu mwy o gemau ac ie, rhoi cyfle i bobl ifanc, mae'n brilliant. Dwi'n credu dwi'n hoffi'r profiad newydd dwi'n ei gael oherwydd does dim lot o profiadau fel hyn yn cael ei gynnig o gwmpas Cymru. A dwi'n credu bod e'n wych bod ni'n cael y cyfle i allu hysbysebu tîm Merched Aberystwyth. Fel ydych chi dweud, dwi wedi bod yn sylwebu am sbel. Dwi'n meddwl tua un blwyddyn dwi wedi bod gyda Cymru Sport. Dwi'n meddwl bod yr un peth dwi'n hoffi mwyaf yw jyst gweld y gwahanol, y gwahanol timau sydd mae gennau gyda'r cyfle i gweld. Dwi'n caru sylwebu oherwydd yn y dyfodol rydw i eisiau sylwebu ar y teledu. Mae wedi bod yn gêm dda ac ar ôl wneud hyn mae'n creu opsiynau i wneud e yn y dyfodol. Fi wedi gweld y datblygiad yn Jack, fel yn y hyder a y ffordd mae'n siarad Cymraeg. This is certainly going to help put her CV and profile together to help her get into the university alone. So it's absolutely an amazing opportunity for her, really. Mae'n rhoi cymaint o hyder, dwi'n meddwl, o ran siarad yn llawn hyder iddyn nhw. A ie, maen nhw really, really wedi mwynhau y ddau ohonyn nhw.